tidak dikhawatirkan ke atas kamu bila berlaku kesamaran pada jalan menuju kepada Allah. Akan tetapi yang dikhawatirkan ke atas kamu bila hawa nafsu menguasai kamu. Tidak dikhawatirkan ke atas kamu bila berlaku kesamaran pada jalan menuju ke Allah. Tetapi yang sangat dikhawatirkan ke atas kamu adalah bila hawa nafsu menguasai kamu. Kata-kata ini adalah berbicara tentang bagaimana peranan hawa nafsu kepada seseorang. Bila berlaku kepada seseorang itu kesamaran di dalam memilih jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada jalan menuju kepada Allah dan ada jalan menuju kepada syaitan. Oleh sebab itu di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman mengenai jalan menuju kepada Allah, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, inilah jalanku menuju mengajak manusia kepada Allah. Inilah jalanku. Ad'u ila Allah ala basirah, mengajak manusia kepada Allah dengan basirah, keterangan. Ana wa man ittaba'ani, aku dan orang-orang yang mengikuti aku. Di dalam Al-Quranul Karim juga Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih." Kamu jangan ikut banyak-banyak jalan selain daripada jalannya Allah, maka kamu akan sesat dengan mengambil jalan selain jalannya Allah. Allah berfirman dalam Al-Quran mengenai jalan juga. Dalam surat Al-Balad, wahadainahun najdain, kami beri petunjuk kepada manusia dua jalan. Jalan kepada Allah, jalan yang benar, dan jalan kepada syaitan, jalan yang batil. Di dalam hal ini, pada banyak-banyak jalan, kita dapat membezakan mana yang betul dan mana yang salah dengan wahyu. Mana jalan Allah yang menentukan bukan kita. Tapi Allah sendiri yang memberikan kriteria pada jalan menuju kepada Allah, yaitu melalui ketaatan. Dan jalan selain kepada Allah yang ditempuh dengan ketaatan, jalan menuju kepada syaitan dengan kemaksiatan. Daripada mana kita tahu? Daripada wahyu, seperti mana saya jelaskan sebentar tadi, yang dapat kita membezakan mana jalan hak, mana jalan yang batil. Jadi bila berlaku kesamaran, jalan ini betul atau tidak, hak atau batil, lurus atau bengkok, maka yang menjadi neraca itu adalah wahyu. Baik itu Quran, baik itu hadis, yang akan memberitahukan kepada kita, karena Quran dan hadis adalah penunjuk jalan yang benar. Allah berfirman dalam Al-Quran, "Inna hadzal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam." Ini Quran membawa seorang petunjuk jalan yang lurus. Tetapi yang dikhawatirkan di sini, bila hawa nafsu menguasai seseorang, sehingga seseorang itu tidak lagi terganggu dengan kesamaran jalan, tapi lebih dipaksa mengikut hawa nafsu untuk memilih satu jalan. Hawa nafsu bila menguasai seseorang, maka dia akan paksa mengambil jalan yang dikehendaki oleh hawa nafsu tersebut. Sudah tidak lagi mengindahkan wahyu sebagai penerang kepada jalan yang samar baginya, tetapi sudah menjadi pendorong untuk mengambil jalan hawa nafsunya sendiri. Kita melihat
orang-orang yang menyembah berhala satu ketika dahulu, bukan mereka tidak tahu kalau berhala itu tidak bercakap, tidak bergerak dan tidak boleh apapun. Buktinya ketika Nabi Ibrahim berdialog dengan Namrud, ketika Nabi Ibrahim penggal berhala-berhala yang ada itu kan, semuanya kepalanya dipotong kecuali berhala yang besar. Kapak itu diletakkan di bahu berhala yang besar. Ditanya oleh Namrud, "A anta fa'alta hadza bi alihatina ya Ibrahim?" Adakah kamu yang melakukan perbuatan ini kepada Tuhan-Tuhan kami, wahai Ibrahim? Kata Namrud. Kata Nabi Ibrahim, "Bal fa'alahu kabiruhum hadza." Bukan saya yang buat, tapi yang buat ini yang besar. Tengok kapaknya dekat situ tuh. Kalau kamu tak percaya, coba tanya dengan yang besar tuh. Kan dia nampak. Dia boleh bagi tahu. Katanya, macam mana nak cakap dengan makhluk yang tak berbicara? Dia kata Namrud. Kata Nabi Ibrahim, engkau dah tahu tak boleh bercakap, engkau sembah juga. Adakah Namrud berubah daripada menyembah berhala? Tidak. Bukankah terbukti dengan dirinya macam mana nak bercakap dengan dengan orang yang tak boleh menjawab? Lah, awak sembah pasal apa? Takkan nak sembah makhluk yang atau sesuatu yang tak boleh bercakap, apatah lagi nak memberikan bantuan dan pertolongan. Tapi tidak berubah daripada menyembah berhala tadi. Apa sebabnya? Adakah samar bagi dia antara hak dengan batil? Tidak, jelas. Apa yang memaksa dia sembah berhala? Hawa nafsu.